basi ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mubasomi yomwanju muligereria bwigeteseni kya Ndizi TV na okwanirya ndonsi asobera to mubasobono keroreri tukolia Jumapili chitariki 15 na Ibere mutenyino yo gatano na limo umwaka w'ekiri w'Ibere na 2022 kera matukagendrete gusuka ekerense ya Kenya egendrete kuna kweregania asobochoryo bonene buri bosio neri tukolinde naende asense ya Kenya samangana yechigosori ekerobono momnyoki egiata asechimita emiye mo Ferdinand Omanyala anyara ko baga kurusi wa sekiminano kia World Championship kekegendrete asensemo ya Oregani ime yomochie gosa sense ya Amerika mega yogokora selibagalia gatano asoko irachi sekondi 10 amo na 10 nuguta 14 asechimberecho anyara ko bakago soa boigo omosubati Helen Obiri ni abeto mugoko manelitko liigoro kerobono anyara ko baga kuminyoka chimita chiribu 10 na gukora oyo kabere mega yogotumeka sekondi 10 nuguta 10 nuguta ibere magega yomo Ethiopia uyo nyaretko baka gukora sechidagika gusa sechi second 10 nuguta kianda nuguta emerongo kianda nene kurende ayuna mangana asia mangana yechigosori togotigera abamanyi bechigosori buna omosaye Jemo oyo gokoretera mangana yo asenjira yoboikera nukurende okuno okumanyitu nararia yagende togokoreka asensemo ya Oregoni ime yense ya Amerika kerotogera na samangana amayo mwancho muligereria nabakogendera gotobwatya gwetera semitandao ya ito ya Ndizi TV News ensemo ya YouTube naboigo nabogo tweet at Ndizi TV News gosotome kerengeri kiao wetera se SMS number eyuera se TV ya onkwira nanda segekeke kerebosio egara nkumanyenga nararia yagendete gukoreka asense ya Kenya. Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita noleta wakonya na komo nigakoro kwa Joshua Auta ekerongo sabo kwa beranga Helen Obiri niganyat kwa baga kumnyoka sichidaika 10 chisekondi 10 amonechi microsecond Ibere asichimbero chia 10,000 meters asensemo ya Oregoni imeyensem asense ya Amerika karotokera na samangana majabano mwanchu muligeria nigotuko ya chaka korwase county ya Kirinyaga asensemo ya Kerugoya abwasumuliki obotambe ase wizara yobolendi waime Dr. Karanja Kibicho anyarira ko bagakuruye kurege tindi ocha sabana siasa bali bagendrete gokwana chinkwana chuguturbanyo mulembe bosyo bo bacholyo bonene asomwako yokolengana na Kibicho nigatebire wizara yobolendi waime nigagendrete kobekemero bilyo bene ilyokwene kyabuna mwana siasa ondora toke kagokwana chimbwa chimbe nigara chikoimukiriwe getambukero egetindi kerichiko asabaigarurege kurege tindi ocha sabana siasa bali bagutara amo nebikundi byabasaye abo bakunyara ko bagoswanana na gotorana emesangerekano y'abananchi gose y'abanasiasa bande na shida kidogo ile ya kina Waigoro kutembea na guns wametuambia hiyo wamedeal naye hii wanatembea na watu wako na marungu huku wametuambia hiyo wamedeal naye na wataendelea kuwachunguza. Tunajua ile mikutano wanafanya usiku kuendelea wakitusi viongozi wengine, wametuelezea pia hiyo na wakatuhakikishia wataendelea kudeal na hao watu. Ile kitu wanataka ni kufanya vitu kama hizo ndio washikwe, ndio ile umaarufu yao iende juu.
Sasa sisi hatuta participate kwa kupeleka umaarufu yake juu, aendelee kuenda kwa hiyo ground na Teresa. Hakuna mtu atamsaidia. We have to have peaceful campaign period, electioneering period. We also have to have peaceful country after the elections are done. Ekiombe kiria kia European Union kirige kurigereria amachibu yobochorio bonene aiga Kenya gekoragwa gusikimanyekanite na Election Observer Mission bakoragwa no muteneri obo Ivan Stefanik amono mokonyo ye omusubati Bieta Martin nigo batebire bari no kwegena buna obochorio bonene asense ya Kenya nigo bocha okorekana asenchira yobotoereru enchira yomorembe amono kuiwana korengana na babirabo nigo batebire kyombe kyo nigo kirebene gusinigo kire maiso kurigereria ngana kyo bochorio bogo chikoba ase emutinyo yomo oribosio abwase basabire omorembe no botoereru kwenekigwa aseboigo batebire bagucha kuruo roboti ruabo bune kyombe magega yobochorio bonene koera obucha okore kumutinyo gocha chitariki kyanda. Will be important, I do believe, not only for Kenya but for the whole region and also for the democratic world. We'll also observe opening polling stations, the voting process, and also how results are transmitted. Where we have a full-scale media monitoring, including in 6 vernacular languages on the radio stations, a full-scale social media monitoring, as well as looking at those specialist elements of technology in the election, the role of women in elections, the role of disadvantaged population. Abarai au bakuriye birogo korwase county ya Kilifi nigo bano beso kirie na kuboria bamenyi korwase county eyo wachora barai bali babwate amangana amaya sebale gusamba genderero anene mono asokumulekira engana yo muchando bwenchara gusensemo yobulimi korengana nensemo ya barai yabo nigo batebire bagucha kumulekira mono amangana yo muchando bwenchara asebara chigo cha kimirobilyo bene yokweneke buna abalemi korwa senseme yongo konye kabale asokonyora emirobilyo emiya eliera bakonye konyore ndagere nyinge asemegondo yabo nigo batebira umuchando bwenchara anene mona sichi county chiria chikwenekia kero ikoneki wabune county ya Kilifi nero nerigati chi county chibwatu umuchando bwenchara batebire bagucha kuligereria mono asensemo yobulemi. Agua mtu kama waziri wa agriculture ambaye ni mwerevu, amesoma, uweke mabilioni ya pesa, atuondolee aibu ya njaa Kilifi County. Na uwezo wa kuamua kwa sababu tunajiamulia kama watu wa Kilifi. Nataka kuambia hivi ya kwamba ndani ya bilioni 12 zile ninazozipata, bilioni 2 ndo nazohitaji ili watoto wasome. Zeshe kuwapatia zile pipes pamoja na generators, vile vifaa vyote pembejeo zote zinazotakiwa za kilimo wafikishiwe. Kwa sababu ya uongozi mbaya, sisi tukipewa mbegu, tukipewa na mbolea, haya yote yatatuyaweza. Kilimo ni lazima tukiboreshe. Na ukiboresha kilimo, tumekuwa tumeweka chakula mezani na pesa ziko mezani kwa watoto wetu. Watafute hata kama ni maji ya nini ya chini, wafunge sola. Ensemo ya bagaka bigesa kukia baikoyo litsukuligoro nigo bakorete kemira asogo torana ogotiani wakwarenge aroro gusokulia eira iyo yarenge ase oborayo botangani inse yo morai bwense oyo kabeire nyagosira Kenyatta omwaka Kenyatta amono mokonyo ya Jaramogi Oginga Odinga korengana nabagaka abo nigo batebete buna eire iyo yarietwe nigo yarenge kwenekya buna mbaba isa kumasira Raila Odinga asobochole bonene bolibosio korende nigo baotoranete ogotiani gwokwo na koenda na obosibole gochia segesa kukia baikoyo ocha kumasira Raila Odinga asobochole bonene bolibosio korengana nabagaka abo nigo batebire Raila Odinga amo na madakarua na bubara chigokonye nse ya Kenya asogosuka motwe asamagenderera mange. Elders appeal to the Agikoyo to disregard all ill-intentioned persons, practices, policies, and politics designed to divide and deviate them from their common good. Fathers of the community, elders act in the best interests
of the community. Yote yamefanywa. Wazee wale wamefika kiwango ile, wazee wa miaka 65 kwenda juu mpaka 102 wamekuwa wameshikana kwa hiyo mambo. Kwa hivyo ni mambo ambayo ilikuwa inafanywa na utaratibu, na hii kufanywa sababu ya mtu ama watu fulani imefanywa. No muraibwense Uhuru Kenyatta na begetese iyo kuigwana amo no muraibwense ya Somalia aselieta Hassan Mahamud asenchire ya moyo korosyo bwa matubya gati ye Chinsa Ibere abo asiboigo bachagetie obwonchorya gati yabo bwe Chinswe amano bondo bonge korwa na gochia asense ya Somalia bunenchire ya moyo gotingia obonchorya gati ye Chinsa Ibere boigomba kwanirete igoro yeri bebe gati ya Kenya amonense ya Somalia eri arorekanire ko barora segeka kimyaka 10 bono abo asibatebete bagochia kubwaterana eri kwene kyabuna oborendi asomobaga o Kenya na Somalia ngwene kigwore asenchira yobotoereru amonenchira yoboene. Come to Nairobi, my dear brother and friend, President Hassan Sheikh of the Federal Republic of Somalia, and common challenges, and the only solution to those challenges is us working together. In recent times, there are a lot of challenges in the region and globally, and Kenya and Somalia has to work together to overcome those challenges. Also agreed on the need to be able to facilitate again also the movement of our people through the re-engagement of Kenya Airways to be flying directly from Nairobi to Mogadishu, and to facilitate that movement in order to facilitate business. The ever-growing economic relationship between Kenya and Somalia is indispensable, and we play a very indispensable role in the fight together in the fight against the terrorist groups. Nara yo asibono mwanchu muligeria kurende ayongati yalingendrete okuwaleganeria ochikanyora na inde chikoraga Chinsa 10 chimaragoba ya bono igonko gosabanga to baisa gusuka korwa Ndizi TV nero bwansubo mugusi ngwa kangambia mona sibali mwensi mwato bwatire gwetera senchera ye mitandao watonyora amone mirobili menge yegataseni kya Ndizi TV to bwati gwetera senchera ye mitandao Ndizi TV News nsemo ya YouTube na bayo website yeito ya www.ndizitv.or.ke na bayo na bogo tweet @Ndizi TV News gosoto kerengeri kyao ase namba yesimi yuere ase TV yao Olione kyabuna achibicha na maliogi agochera senchera yobotoera rukegima nigakoro kwa omusae Joimo nolito baterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua auta na inchenako yaletera senchera yobwenge nigonkoro kwa Sara Nyarangi ontita